Taroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre tehalö moroi ba zura Sara Moze, faza 39 ayati 1 irugi zi 5, imane, Ba me no la'ohe ba danö Miserai Yosefo, ba i'öli ia Fotifa, dawa Miserai, mandru yomo khö Wara'o, högö wazuri, ihöli ba ndraono Zima'eli andrö solohe ya'ia misi tou ba da'ö. Ba itolo Yosefo Yehowa, tobali mofozu fefu hadia ia khönia, ba ba nomo ndrawa Miserai andrö sokhö ya'ia so so ia. Ba me i'ila sokhö ya'ia itolo ia Yehowa, awö wa mofozu fefu hadia ia halöŵönia, ibe'e Yehowa, ba ebua sibai dödönia khö Yosefo. Ba ihalö ia ngoningoninia, ba ifataro ia mandru yomo khönia, ba ibe'e ba dangania fefu hadia ia nibayabayania. Ba i'otarai da'ö, me no ifataro ia mandru yomo khönia ba samaigi-maigi nibayabayania fefu, ba ifahowu'ö Yehowa nomo ndrawa Miserai andrö börö Yosefo. Ba howuhowu Yehowa manö ba zi so khönia fefu, he yomo ba he baero. Tema daroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö tobali howuhowu ba khö Zo'aya. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, oya zi tobali börö wa'omuso dödö niha ba we'aso ba gulidanö andre. So wa'omuso dödö börö me mofozu gohitö dödö, he ba lala halöŵö, he göi ba ndraono. So wa'omuso dödö börö me fahöna ngawalö zoguna, lö mo'amböta. So wa'omuso dödö börö me no möna P3K. Barö migu andre oya ni'ilagu melalui media sosial, zoposting ha wa'omuso dödöra me no latema P3K. Sambua fa'omuso dödö göi zi manö. So wa'omuso dödö börö me fariawösa ba wangambatö, suami istri, orang tua dengan anak saling mengasihi. Lö asese alua wa'udusa ba fekökökö dödö. So zomuso dödö göi börö me naik jabatan, ba oya na dane bö'ö. Ba hiza ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ifahaö ita wa so zi tobali börö wa'omuso dödö zabölö ebua, moroi ba wa'omuso dödö dane bö'ö, ya'ia da'ö ba wa'atobali howuhowu ma menjadi berkat. Sinangea itörö tödöda ba wa'auri Yosefo andre ya'ia da'ö, sara, wa fefu wa'afökhö famakao zi falukha ya'ia, börö me fabö'öbö'ö dödö Yakobo ba ndraononia. Na tabaso ba zura Sara Moze, faza 37 ayat si 3. Iŵa'ö ba da'ö, ba omasi Gizera'eli Yosefo, moroi ba wa'omasinia nononia bö'ö fefu, me no si tumbu khönia ba wa'atuania, ba ifafazökhi'ö khönia mbaru sota'io. Ba da'e ta'ila wa Yakobo lebih i'omasi'ö nononia Yosefo moroi ba nononia tanö bö'ö. Yakobo lebih mengistimewakan Yosefo moroi ba nononia tanö bö'ö. Ada pilih kasih dan membeda-bedakan anak-anak. Hadia zalua? Na tabaso ba faza 37 ayati 4, iŵa'ö da'ö ba fatiu dödöra khönia. Da'e zalua na fabö'öbö'ö dödö zatua ba ndraono. Alua wa'afökhö dödö, alua kebencian, alua wa'udusa ba zi fatalifusö. Irege mamagölö ira ba wawunu Yosefo. Heŵa'ae lö a'ozu labunu Yosefo, ba hiza la'amawa ia ba ndraono Zima'eli. Da'e göi zi tobali famaha'öda ya'ita satua. Na lö fagölögölö dödöda ba ndraono, ba tola tobali börö wa'udusa ba gotalua ndraono, lualuania ba falukha wa'abu dödö. Böi dania na egebua ibe'e mböli daludaluda zi samösa, ba ta'omasi'ö ia moroi ba ndraonoda tanö bö'ö zide'ide mame'e. Böi dania na asese itaba ndriwoda manu, ba lebih ta'omasi'ö ia moroi ba ndraonoda tanö bö'ö. Böi dania na afusi niha zi samösa, ba lebih ta'omasi'ö ia moroi ba ndraonoda tanö bö'ö. Andrö ya'ita satua ya tobali ita howuhowu ba ndraonoda. Böi pili-pili kasi, böi fabö'öbö'ö dödöda ba ndraono. Irege dania, na so khöda wahasasara dödö ba alua wa'omuso dödö. Ba zura Zinunö 133 ayati 1. Hiza wa'asökhi ba halö omasi'ö, na hasara dödö moroi yomo zi fatalifusö. Na so wahasara dödö, fa'omuso dödö nirasoi töra moroi ba zanöndra gana'a. Ba ayati si lima, i'o ba da'ö, ifahowu'ö Yehowa nomo ndrawa Miserai andrö börö Yosefo. Ba howuhowu Yehowa manö ba zi so khönia, fefu he yomo ba he baero. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Fe'aso Yosefo ba nomo Fotifa, ba no tobali dela howuhowu Lowalangi ia ba da'ö. Me gofu hadia ia nifaluania a'oi mofozu. Bisa jadi harta kekayaan Fotifa andre itugu ara, itugu oya, börö wohalöŵö Yosefo. Fotifa semakin kaya börö Yosefo. Itugu oya manö howuhowu, he da'ö gurifö, he da'ö kabu, ba oya na tanö bö'ö. Irege ebua dödö Fotifa khö Yosefo, ba ifataro tobali mandru yomo khönia. Fefu da'ö tola alua börö me lö faröi Lowalangi ba wanolo Yosefo. Tenga börö wa'abölö Yosefo wa tola alua zi manö. Tenga börö wa'onekhe Yosefo. Na tafaigi ena'ö Yosefo na dali wa'aniha, ba masih ono matua si bohou ebua, masih muda, sambö tödö, sambö fangera-ngera. Ba heza me Lowalangi zanolo ya'ia, ba lö göi faröi ia khö Lowalangi. Atulö göi dödönia wangai halöŵönia. Andrö dania wa tola mofozu fefu hadia ia halöŵönia. Tatahalö göi ba wa'aurida zi mane da'ö ira talifusö. Gofu haniha ita. Ya'ita sohalöŵö ba gosali, da'ö panitia, Satua Niha Keriso, ya'ita ira fandrita, komisi, guru SM. Hewisa ita ba wohalöŵöda? Hadia no sindruhundruhu tahalö halöŵö andre? Hadia no sindruhundruhu tobali ita dela howuhowu ba pelayanan si no tefaduhusi tödö khöda zamösana? Mahatöi ba watobalida enoni Zo'aya. Hewisa ita göi satua ba nomo? Hadia no tobali ita göi dela howuhowu ba wongambatöda zamösana? Irege tola te'amorisi fa'auri zi sökhi ba wongambatö. Na ya'ita sohalöŵö, gofu heza, he ba wamareta, he ba swasta, ba ya tobali ita howuhowu ba halöŵöda andrö, melalui kejujuranda, lö manga kefe, lö korupsi, lö manga sölö-sölö, lö suap, ba lö hadöi falimosa. Ba si manö göi dozi ita zangokhögö talenta, nekhe-nekhe. He da'ö talenta untuk bernyanyi, talenta bermain musik, ena'ö göi ta'oguna'ö da'ö tobali dela howuhowu ba khö Zo'aya ba gotalua mbanuania. Da'ö zi dua sinangea tefahaö ita ba daroma li andre. Si tölu, ba daroma li andre, ba da'e ta'ila gofu hadia ia si falukha Yosefo ba lö faröi Lowalangi khönia. Edöna labunu ia ira talifusönia. Lasibo'ö ia ba gohogoho. Afuriata lafamawa ia ba ndraono Zima'eli. Ba hiza lö faröi ia khö Lowalangi. Ya si manö ita dozi samati ba khö Zo'aya. Gofu hadia ia zi falukha ita, böi taröi Lowalangi. Itaria ba ginötö andre, na mangombakha genoni Lowalangi ba lafondrondrongo. Lafahökö-hökö högöra. Ba na awai khotbah ba manunö ba wamaduhu'ö wa no tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Ba hiza, hewisa na alua wökhö. Hewisa na alua wamakao, ba ato zi kökökökö sanahigö Lowalangi. Olifu ira Lowalangi zanolo ya'ira. Dan inilah realitas wa'auri niha. Ketika diperhadapkan dengan berbagai-bagai pergumulan, fa'ata'u, ketakutan, kekhawatiran, penderitaan dan persoalan wa'auri. Maka fefu da'ö nö tola manö mengakibatkan munculnya keraguan, fa'aombö dödö, bahkan fa'alö faduhu dödö ba wa'abölö Lowalangi. Si manö ena'ö ita, ya si mane Yosefo andre. Heŵa'ae afökhö nitörönia, labunu ia ena'ö, lasibo'ö ia ba gogo, lafawawa ia, tola manö ena'ö mokökökökö dödö ia khö Lowalangi, tola manö ena'ö iröi Lowalangi, tola manö ena'ö faduhu dödönia khö Lowalangi tanö bö'ö, mendrua manö ba danö Miserai. Oya Lowalangi tanö bö'ö ba da'ö. Ba hiza, lö hadöi iröi Lowalangi. Faduhu dödönia ba khö Lowalangi. Andrö göi dania me i'ila da'ö Lowalangi hewisa ketaatan, lö faröi Yosefo andre. Irege dania göi lö göi iröi ia Lowalangi. Ba da'e ifasugi ba dödöda daroma Lowalangi ba zi ma'ökhö. Böi alua wa'aombö dödö ba fekökökökö na falukha ita ngawalö gakaola. Wa tanga Lowalangi samösa zanolo ya'ita ba ngawalö gabula dödöda, hulö zi mane me itolo Lowalangi Yosefo andrö, heŵa'ae sindruhunia afökhö ba ngawalö hadia si falukha ia. Ba hiza no itolo ia Lowalangi. Imane ba zura Yesaya faza 40 ngawua si 31a, "Ba sanötöna khö Yehowa, ba latema wa'abölö si bohou." Si mane Yosefo, heŵa'ae falukha ia ngawalö wamakao, ba hiza lualuania fa'omuso dödö da'ö zi falukha ia. Andrö ira talifusö. Gofu hadia ia si falukha ita, götö ba wanöröda lalada ba wekoli ba gulidanö andre, ena'ö böi taröi Lowalangi. Ya tobali ita dela howuhowu ba nawödania. Asio, fabö'ö lualua halöŵöra hama, ma föla. Asio, ma garam, tola tobali daludalu. Tola tobali pengawet. Asio moguna ba wondrino, bumbu masak, ena'ö ami. Ba hiza hama ma föla, hadia halöŵönia? Halöŵönia, ya'ia da'ö ena'ö tekiko, ena'ö obou, ba ena'ö fawuka. Andrö faduhu dödöda wa ya'ita ma'afefu tobali asio. Me da'ö göi zomasi Yesu, ena'ö tobali ita haga ba asio nösi gulidanö. Tobali howuhowu, he melalui fehededa, wo'amuatada, ba wa'atulö dödö, ba ba ngawalö hadia ia nifaluada fefu. Faudu ba nitanö ba dödö, moroi ba zura Hezekieli faza 34, ngawua si 26 bagian a imane, "Ba ya'ira, ba hadia zi tefasui hilihili andrö khögu, ba ubali'ö howuhowu." Samuza tö, "Ba ya'ira, ba hadia zi tefasui hilihili andrö khögu, ba ubali'ö howuhowu." Ya itolo ita Lowalangi moroi ba wa'abölö Geheha-Nia andrö. Yaduhu.